Bore da bawb a croeso'n gwasanaeth ni yma yn Salem a hefyd ar YouTube. Heddiw, dyn ni'n mynd i feddwl am dawnsio. Ond, cyn i ni gwneud hynny, gweddiwn. Mae Iesu yn dweud, dewch ata fi, bawb sy'n flynedig ac yn llwythog, ac berodda fi o'r ffwystra i chwi. Down mewn addoliad at yr un sy'n cynnig heddwch a gwrffwystra. Gweddiwn. Arglwydd Duw, sydd â breichiau bob amser yn agored i ni. Down o'r blaen heddiw, a'n calonnau a'n meddyliau yn agored, i dderbyn dy ddisgaiddiau. Arwain ni i ddeall pwy wyt ti, a beth wyt ti wedi wneud, a beth wyt ti'n ddisgwyl gennym ni fel ddisgyblion. Arglwydd sy'n deall ein holl anghenion, a ddolwn di am leddfu ein hofnau, am fod yn dawelwch yn y storm, ein hangor yn y dyfnder, a'r porthladd diogel sy'n aros amdanom bob amser. Amen. Paula, wnei di wneud cyhoeddiadau, please? Just pethau bach. Wel, bore da, a chroeso i Oedfa Gymraeg, a croeso nôl i Rosa sy'n arwain y bore yma. A cyhoeddiadau yn y bore, mae bydd LG am hanner wedi 5, a mae cyfarfod ymddiriedolwyr am 7 o'r gloch. Mae LG arall am 8 o'r gloch dydd Mercher, a grŵp bywyd Cymraeg dydd Gwener am hanner wedi 3. Bydd gwers gitar gyda maestro androfer Alfer dydd Sadwrn am hanner wedi 9. Na ni, Rosa? Diolch, Paula. Yn mynd i ganu ein hymenol a nawr.
Dwi'n meddwl am nesta Bill bob tro dwi'n clywed y gan hon. Da ni'n mynd i darllen nawr o'r Beibl, a'n testyn ni heddiw yn dod o lyfr y Salmau, Salm 30. Felly os ydych chi eisiau dilyn yn eich Beiblau chi, Salm 30, ond bydd y geriau ar y sgrin o'r fersiwn Beibl.net. Dwi'n dy ganmol di o arglwydd, am i ti fy'n chodi ar fy'n chraid. Wnest ti ddim gadael yn gylynion dathlu. O arglwydd fy niw, gwaeddais arna ti, a dyma ti yn fy iachau i. O arglwydd, codais fi allan o fyd y meirw, am cadw rhag disgyn i'r bedd. Canwch i'r arglwydd, chi sy'n ei ddilyn yn ffyddlon, a'i foli wrth gofio mor sanctaidd ydy e. Dim ond am foment mae e'n ddig. Pan mae'n dangos ei ffafr, mae'n rhoi bywyd. Gall rhywun fod yn crio wrth fynd i orwedd gyda nos, ond erbyn y bore, mae pawb yn dathlu yn llawen. Roedd popeth yn mynd yn dda, a minnau yn meddwl, all dim byd fynd o'i le. Pan oeddet ti'n dangos dy ffafr arglwydd, roeddwn i'n gadarn fel y graig. Ond dyma ti yn troi dy gefn arna i, ac roedd arna i ofyn am fy mywyd. Dyma fi yn galw arna ti arglwydd, ac yn pledio arna ti fy meistr. Beth ydy'r pwynt os gwna i farw a disgyn i'r bedd? Fydd fy llwch hi yn galw dy foli di? Fydd yn gallu sôn am dy ffyddlondeb? Gwranda arna i arglwydd, dangos trigaredd ata i, o arglwydd helpa fi. Yna, dyma ti yn troi fy'n chrystwch yn ddawns, tannu'r sall lian a rhoi gwisg i mi ddathlu. Felly, dwi'n mynd i ganu i ti gyda'n holl galon, wna i ddim tewi. O arglwydd fy niw, bydda i'n dyfoli di bob amser. Wel, mae'n ddrwg gen i ddechrau'r bregeth gyda atgof poenus, ond ydych chi'n cofio pan gollod Cymru i Ffrainc yn y gem honno yn y chwe gwlad ym mis diwetha? Allwch chi ddychmygu sut brofiad oedd bod yn gefnogwr Ffrengig? Gan ei bod yn ymddangos yn fwy a mwy tebygol bod Ffrainc yn mynd i golli, dim ond i gael eich tîm i gipio buddigoliaeth annisgol ar yr eiliad olaf un. Dwi'n siŵr bod dawnsio mewn llawer salle de séjour yn Ffrainc y diwrnod hwnnw. Tybed, a ydych chi erioed wedi cael y profiad hwnnw o gael eich tristwch a crio yn cael ei drawsnewid yn ddawns a llawenydd? Rydw i'n gofio aros ar bigau draen pan oedd ein mab yn agor yr amlen gyda'i ganlyniadau lefel A. A gweld ei siom wrth iddo gyhoeddi bod un o'i raddau yn is na'r disgwyl. Ond dangosodd y canlyniadau i mi a sylweddolaeth ei bod wedi ei camdarllen. Roedd e wedi cael y graddau disgwyliedig wedi'r cyfan. Roedd hwnnw'n achos pendant o alaru wedi cael ei newid i ddawnsio mewn chwinciad. A bydd llawer o rieni o'r un oedran â fi yn rhannu fy atgof o wyneba'r plant yn mynd yn hirach ac yn hirach wrth i ni eistedd rownd y radio ar fore eira, gan wrando ar yr enwau yn cael ei darllen o'r ysgolion a oedd wedi cau am y diwrnod
oherwydd y tywydd garw. O'r diwedd, darllenwyd enw ei hysgol allan. Ffrwydd roedd llawenydd o ymgylch bwrdd y gegin. Neu efallai ei bod wedi cael profiad yn ddiweddar o'r glaw ar y gwelwyd yn troi yn heilwen annisgoel, felly gallwch fynd i gwrdd â ffrindiau neu deulu yn y parc neu yn yr ardd. Neu efallai eto ei bod chi neu rhywun rydych chi'n ei garu wedi derbyn all clear gan ganser, neu wedi clywed bod llawdriniaeth wedi bod yn llwyddiannus. Yna dyma ti yn troi fy Christwch yn ddawns. Tannu'r sall lian a rhoi gwisg i mi ddathlu. Felly dwi'n mynd i ganu i ti gyda'm holl galon wna i ddim tewi. O arglwydd fy niw byddai'n dyfoli di bob amser. Yn ysgrifennu'r salmydd yn Salm 30. A phan edrychwn ar y Beibl, gwelwn taw nid dim ond pobl sy'n dawnsio mewn llawenydd oherwydd gariad a gras Duw. Yn Salm 98, mae'r afonydd yn clapio ei dwylo, a'r bryniau yn canu am lawenydd gyda'i gilydd. Yn Eseia 55, mae'r mynyddoedd a'r bryniau yn torri allan mewn can, ac mae coed y cae yn clapio ei dwylo. Mae Francis yn mynd â newid dychwelyd o wyliau cerdded yn Nyffryn Gwy. Ac yna, gwelsom oen bach yn llawenhau dim ond oherwydd ei bod yn fyw. Ac mae gair am y peth anhygoel hwnnw, a mae oen yn ei wneud wrth neidio oddi ar y ddaiar gyda'r 4 coes yn yr awyr ar yr un pryd. Ac mae'r gair Saesneg am hwn ydy pronking. Felly dyma fideo o proncian. Dwi ddim yn siŵr os oes gair Cymraeg amdani. Francio. Eit. Dyma ni. Mae dawnsio yn ymateb naturiol. Mae'n cyrff ni yn addoli yn ymateb mewn llawenydd i'r greawdwr. Ysgrifennodd y Salm yr ydym newydd ei clywed gan frenin. Cân brenin sydd wedi goresgyn amseroedd anodd yw hi. This psalm was written by a king who'd gone through very difficult times. Roedd yna amser yn ei fywyd pan nad oedd pethau'n mynd yn iawn. Mae'r brenin yn sôn am fod i lawr yn y dyfynderoedd, yn y pwll, hyd yn oed ar fi'n farw. Ofna y gallai ei elynion dathlu drosto. Ceisiodd gamwrth Duw, ond roedd yn ymdangos bod Duw yn cuddio ei hun, ac roedd y salmydd yn siomedig. Ond nawr mae pethau wedi newid. Mae Duw wedi dod i'w achub ac mae brenin yn llawn llawenydd. Dros nos fel petai, mae ei wylo wedi troi yn ddawns yn llawenhau. The psalmist has changed from weeping to dancing overnight. And perhaps as a nation, we begin to share this feeling of careful optimism, that our long night of crying, of weeping, of mourning about the COVID pandemic is perhaps beginning to come to an end. Efallai feiddwn ni obeithio bod gorfoledd, bod dawns ar y gorwel. Ac eto, rydym yn gwybod na allwn fod yn sicr o hyn. Mae'n llawer rhy gynnar i ddweud sut mae pethau'n mynd i fynd. A allwn ni fwynhau ein dawnsio os ydym yn gwybod y gallai fod tymor arall o alaru round the gornel. Can we actually dance if we don't know what the future holds? And what about the people for whom this time is in no way a time of dancing? Mae llawer o bobl yn cael trafferth ar hyn o bryd, gydag iechyd meddwl, iechyd corfforol,
profedigaeth ac ansicrwydd economaidd. Efallai bod rhai ohonom ni yn dawnsio, ond mae llawer yn dal i fod yn y pwll. Pa obaith mae'r Beibl yn ei gynnig i'r rhai sy'n wylo? What hope does the Bible hold out for those who are not dancing but crying? Mae'r Beibl yn ein rhybuddio bod dioddefaint yn rhan anochel o fywyd. The Bible reminds us that suffering is an inevitable part of life. A bod pob bywyd dynol yn cynnwys tymhorau o alaru yn ogystal â thymhorau o lawenydd. Does neb yn treulio ei bywyd cyfan yn dawnsio mewn llawenydd. Ond mae'r Beibl yn siarad am fath arall o dawnsio hefyd. But the Bible talks about a third type of dancing. Not people dancing or animals dancing, ond dawnsio, but God dancing. Yn y Bengali, mae Iesu yn adrodd cyfres o straeon i roi llun i'w wrandawyr o sut beth yw Duw. So in the Gospel of Luke, Jesus tells a sequence of stories to show his leaders what sort of thing or person God is. What is God like? Ym mhob stori mae rhywbeth yn cael ei golli ac yna yn cael ei ddarganfod. Dafad, darnarian a mab. Ond mae gan y tair stori rhywbeth arall yn gyffredin. Gorfoledd y darganfyddwr ar ddiwedd y stori. Jesus tells 3 stories about things being lost, a sheep, a coin, and the sun. But in each story, what they have in common is that the person who finds the lost thing rejoices. A dyma dameg y ddafad aeth ar goll o Luc 15. Dychmygwch bod gan un ohonoch chi 100 o ddefaid, a bod un ohonyn nhw wedi mynd ar goll. Oni byddai'n gadael y 99 ar y tir agored ac yn mynd i chwilio am y ddafad aeth ar goll nes dod o hyd iddi? A phan mae'n dod o hyd iddi, mae mor llawen. Mae'n ei chodi ar ei ysgwyddau ac yn mynd adre. Wedyn, mae'n galw ei ffrindiau a'i gymdogion draw ac yn dweud wrthyn nhw, dewch i ddathlu. Dwi wedi dod o hyd i'r ddafad oedd wedi mynd ar goll. Wir I hi, dyna sut mae hi yn y nefoedd. Mae mwy o ddathlu am fod un pehadur wedi troi at Dduw nag am 99 o bobl sy'n meddwl ei bod nhw'n iawn a dim angen newid. Rydw i'n cofio adrodd stori ddafad aeth ar goll I grŵp o blant ifanc iawn yn y capel unwaith. Ac roedd un bachgen bach yn naughty iawn, yn fwy adnabyddus am rhedeg round a round yr ystafell nerth ei traed nag am wrando ar straeon y Beibl. Ond y tro hwn, gwrandawodd yn astud. A pan des I i'r diweddglo hapus, dywedodd e mewn rhyfeddod, but where was the sheep? Ac roedd rhaid I mi gyfaddef nad oeddwn I erioed wedi gofyn y cwestiwn yna o'r blaen. Ond efallai taw y rheswm na ddiweddwyr wrth dim ble oedd y ddafad wedi mynd yw, does dim ots. Efallai y holl pwynt yw, lle bynnag yr ewch chi a minnau ar goll, bydd cariad Iesu yn ein ceisio ac yn dod o hyd I ni. A pan fydd yn gwneud hynny, bydd dawnsio yn y nefoedd, bydd gorfoledd mawr. Mae gobaith I ni I gyd, waith pa mor gollledig y gallwn fod. Yn y salmau, mae'r salmyd bob amser yn sicr taw Duw sydd wrth y llw. In the Psalms, every time the psalmist is certain that God is in charge. Nid yw'r salmyd byth yn amau presenoldeb Duw.
Ond yr hyn rydyn ei weld yn y salmau ac mewn mannau eraill yn yr Hen Testament yw nad yw Israel pobl Dduw bob amser yn meddwl bod Dduw ar eu cyfer nhw. But what we do see in the Old Testament is that God's people don't always believe that God is on their side. Pan fod bywyd yn dda, pan fydd ei gwlad a'i gwaith yn ffynnu ac mewn iechyd da, maen nhw'n canmol Dduw am ei bendithio. When things go well, God's people praise him for his blessing. Ond pan aeth pethau o chwith, maen nhw'n cymryd bod Dduw wedi ei cosbi neu cefnu arnynt. But when things go wrong, they assume that God is punishing them or rejecting them. Rydyn ni'n ei weld yn Salm 30, lle mae'r awdur yn siarad am ddicter Dduw yn achosi'r dioddefaint sy'n gwneud iddo crio. Ond dydyn ni ddim yn gweld agwedd o'r fath yn y Testament Newydd. But we don't see this attitude towards God in the New Testament. Yn y Testament Newydd, dydyn ni ddim yn gweld yr un llun o Dduw sydd weithiau ar ein plaid ni, ac weithiau yn ein herbyn, yn dibynnu ar sut yr ydym ni neu ein gwlad ni wedi ymddwyn. Yn y Testament Newydd, mae Iesu'n ein dysgu bod Dduw bob amser ar ein plaid ni, a byth yn ein herbyn. In the New Testament, Jesus teaches us that God is always on our side and never against us. Bugail gorfoleddus, gwraig ti lawen, tad sy'n dawnsio, dyma sut beth yw Dduw, meddai Iesu. Mae Dduw yn ein caru ni gymaint i ddawnsio a gorfoleddu pan ein bod ni'n dychwelyd i'w gariad. A sut ydyn ni'n gwybod bod hyn yn wir? Oherwydd i Dduw ei hun ddod a byw fel un ohonom yn y dyn Iesu, gan fyw ein bywyd ni, doen ein poen a rhannu ein dioddefaint. Yn yr Hen Testament, weithiau mae'n ymddangos bod Dduw yn dweud, ydw, rydw i o'ch plaid chi wrth ei bobl. Ac weithiau mae'n ymddangos ei fod yn dweud, na, rydw i yn eich erbyn chi. In the Old Testament, it seems that sometimes God says to his people, yes, I am for you. And sometimes he says, no, I am against you. Ond dysgodd Iesu i ni fod hyn yn gamdealltwriaeth o sut beth yw Dduw. Mae Dduw bob amser on plaid ni, but Jesus teaches us that God is always on our side. Yn ei lethr at y Corinthiaid, mae Paul yn ysgrifennu hyn. Dyma'r neges am Iesu y Meseia, mab Dduw. Fe ydy ie Dduw i ni bob amser. Fe ydy'r un sy'n dod â'r cwbl mae Dduw wedi addo yn wir. Dyma pam dyn ni'n dweud amen, sef ie wir wrth addoli Dduw, o achos y cwbl wnaeth e. Ac wrth y Rhufeiniaid, mae Paul yn ysgrifennu, o ystyried hyn oll, beth a ddwedwn. Os yw Dduw trosom, pwy sydd yn ein herbyn? Nid arbedodd Dduw ei fab ei hun, ond ei draddodi farwolaeth trosom ni oll. Ac os rhoddodd ei fab, sut y gall beidio a rhoi pob peth i ni gydag ef? Mae Dduw ar ein cyfer ni. Yn Iesu, mae Dduw wedi dweud y ie olaf wrth i fi a chi. 2021 yw ein blwyddyn o disgyblaeth yma yn Salem. Ac felly y cwestiwn hoffwn ni ei ofyn heddiw yw hyn. O gofio bod Iesu'n dweud wrthym fod Dduw bob amser ar ein plaid ni, bod Dduw wedi dweud ie wrthym ni, bod Dduw yn dawnsio ac yn llawenhau yn y nefoedd pan fyddwn yn dychwelyd ei gariad. Os ydy Dduw fel na,
Sut dylai disgyblion sy'n dilyn y diw croesawgar yma fod? So if God is really like that, if God has said yes, an unconditional yes to me and you in Jesus, if God is the God who dances with joy because of his love for us when we return his love, in that case, what should disciples of this loving, dancing, affirming, welcoming God look like? Rydw i am awgrymu y dylai disgyblion y Diw a ddatgelir ein Iesu gredu bob amser bod Diw ar ei cyfer, beth bynnag sy'n digwydd. I think disciples of such a God should take that step of believing that God is always on our side, no matter what happens. Mewn rhannau o'r Hen Testament, ma'n ymddangos eu bod nhw'n credu bod Diw ar ein rhan, gan ddweud ie yn yr amseroedd da, ond ei fod ef yn ein herbyn, gan ddweud na yn yr amseroedd gwael. Ac mae rhai Cristnogion yn dal i credu hynny heddiw. Ond dysgodd Iesu i ni weld pethau yn wahanol. Dysgodd Iesu i ni, waith pa mor anodd y mae pethau'n gallu bod, hyd yn oed os arnom ni mae'r bai, mae Diw ar ein cyfer ni. Mae Diw yn dweud ie wrthym. Oherwydd ar y groes, dyweddodd Diw na. Nid wrthym ni, ond wrth bechod a marwolaeth. On the cross, God said his great no, not to me and you, but to sin and death. And Jesus took that no to sin and death on himself, so that from now onwards, God's words to me and you, through Jesus, is always yes. Felly ein her ni yw credu hyn. Mae'n hawdd credu bod Diw ar ein ochr ni pan mae'r haul yn tywynnu ac rydyn ni'n teimlo'n dda. Llawer anoddach credu bod Diw ar ein cyfer pan fyddwn yn sâl neu yn drist neu yn bryderus neu yn ofnus. Our faith tends to be ruled by our emotions when really it should be the other way round. Newyddion da mawr yr efengel yw hyn. Mae Diw wrth blaid di am byth. Rhufeiniaid 8 eto. Pwy fydd yn ein gwahanu oddi wrth gariad Crist? A fydd gwrthrymder, neu drallod, neu erledigaidd, neu newyn, neu noethni, neu berygl, neu gleddyf? Fel y mae yn ysgrifenedig, eich mwyn hi, rydym yn cael ein lladd drwy'r dydd. Rydym yn cael ein hystyried yn ddefaid i gael ei lladd. Na, yn yr holl bethau hyn, rydym yn fwy na honchwerwyr trwydd o ef a'n carodd ni. Oherwydd yr oedd yn sicr. Na fydd marwolaeth, na bywyd, na cangalion, na llywodraethwyr, na phethau yn bresennol, na phethau i ddod, na phwerau, na uchder, na dyfnder, na dim arall yn yr holl greadigaeth yn gallu ein gwahanu oddi wrth gariad Diw yn Crist Iesu ein harglwydd. Mae'n ddigon i'w wneud i ni ddawnsio. Felly dwi wedi dewis sawl cwestiwn yma i chi drafod yn y grwpiau bywyd neu ar eich pennau eich hunan yn ystod yr wythnos. Yr un cyntaf, os ydy Diw wir o'r blaid di bob amser, beth hoffet ti ddweud wrth Diw? Oes unrhyw cwestiwn ti eisiau gofyn i Dduw am hynny? Ydy hi jyst eisiau dweud diolch? Beth wyt ti'n meddwl o darllen o Dduw sy'n dawnsio? Ydy erioed wedi meddwl am Dduw fel na o'r blaen?
ail darllen 2 Corinthiaid 1, 19 i 22, a trio ail ysgrifennu'r darn yna yn dy eriau dy hun. A hefyd, ail darllen Rhufeiniaid 8, adnod 31 ymlaen. A just gofyn, sut byddai dy fywyd di bod yn wahanol tas y ti wir yn credu y geriau yna? Ni all dim byd yn ein gwahanu ni o ddiwrthgariad Crist. Ac i orffen, can hyfryd sy'n dod o Gaernarfon unwaith eto. Iesu yn dysgu y bobl, rhoi gwersi'r call ac i'r ffôl. Fe'r anodd am deyrnas ei dad sydd gerllaw, i'r rhai sydd am fynd ar ei ôl. Mae damhegion yr Iesu yn wir, yn cynnig doeth i neb sy'n byr, ac wrth i ni wrando yn neges daeth ganddo, fe ddaw ei wirionedd yn glir. Fe ddysgodd am fabi yn crwydro, a'r hedodd yn ôl tua thre, a thad oedd yn llawen i'w dderbyn yn ôl, a dathlu a fi drwy y lle. Mae damhegion yr Iesu yn wir, yn cynnig doeth i neb sy'n byr, ac wrth i ni wrando yn neges daeth ganddo, fe ddaw ei wirionedd yn glir. Fi'n dysgu trwy sôn am yr heiwr, yn rhannu yr hanner y llawr. Ein dysgu wrth glywed i wrando pob gair, a dilyn ei eiriau yn awr. Mae damhegion yr Iesu yn wir, yn cynnig doeth i neb sy'n byr, ac wrth i ni wrando yn neges daeth ganddo, fe ddaw ei wirionedd yn glir. Un dyn gododd di ar y tywod, un arall ar graig a fi'n well, i'w gadw'n ddiogel mewn gwyntoedd a glaw, a'i warchod rhag crwydro ymhell. Mae damhegion yr Iesu yn wir, yn cynnig doeth i neb sy'n byr, ac wrth i ni wrando yn neges daeth ganddo, fe ddaw ei wirionedd yn glir. Am ddafad golledig yn crwydro, a bugail ei ofal yn fawr. Fe glywsom am gariad a gofal y tad, a'i gynnig i holl bant y llawr. Mae damhegion yr Iesu yn wir, yn cynnig doeth i neb sy'n byr, ac wrth i ni wrando yn neges daeth ganddo, fe ddaw ei wirionedd yn glir. Fe soniodd am rai yn pysgota, yn taflu ei rwyd i'r dŵr. Fe ddysgodd mor bwysig oedd gwrando ar Dduw, mae her yn ei eiriau mae'n siŵr.
Nid pawb sydd am glywed ei eiriau, mae rhai yn ei drysu yn lan. Ond closio mewn ninau at yr athro da, a felly fe ganwn ein cael. Mae damhegion yr Iesu yn wir, yn cynnig doeth i neb sy'n byr, ac wrth i ni wrando y neges daeth ganddo, fe ddaw ei wirionedd yn glir. Mae damhegion yr Iesu yn wir, yn cynnig doeth i neb sy'n byr, ac wrth i ni wrando y neges daeth ganddo, fe ddaw ei wirionedd yn glir. Gweddion. O dad anoel. Rydym yn cyfadde bod popeth rydym wedi ddysgu ac y dalem ei wybod yn diflannu trwy'r ffenest pan fydd problemau yn curo ar ein drws. A'n meddyliau mewn anchrefen, byddwn yn methu troi at ffynonellau dibynadwy am help. Maddau i ni am anghofio dy gariad, am anghofio sut i chwilio amdano ti, am anghofio dy air o'r ysgrythyr sy'n ein cynnal, dy bresenoldeb pan fyddwn yn troi atat mewn gweddi, y tawelwch sydd i'w gael pan fyddwn yn dygeisio mewn cymdeithas yr eglwys. Mae'n ddrwg gennym am droi i mewn tuag atom ein hunain. Tyrd arglwydd atgyfodedig, tor a gylch ein hanobaith. Arglwydd, ti fi ein gwesteiwr bob amser. Pan daethos ar y dechrau o'r nefoedd i'r byd hwn, a ystyriwn yn eiddo i ni, bugeiliaid a brenhinoedd oedd dy westeion. Pan dderbeniaeth groeso yn cael trefi pobl eraill, bu i ti droi'r fantol a dod yn westeiwr. Gan fwyd o calonau ac eneidiau trwy dy ddysgaidiau. Pan daethos at y disgyblion yn syth wedi ti atgyfodi, cymerais ofal o bopeth gan dalw sylw i'w hangenion meddyliol a chorfforol. Molwn di, Iesu, sail ein bod, sail ein creu. Am sefyll yn ein pli, yn dy rym atgyfodedig, yn westai i fyd dy hun, nid ein byd ni. O dad, gweddiwn nawr dros pawb yn ein calonau ni, sy'n sal, sy'n methu dawnsio, sy'n poeni am y dyfodol, sy'n methu gweld y gariad di. A dyn ni'n gofyn i ti ei llenwi gyda sicrwydd dy bresenoldeb a'r gariad. Wrth i ni ei henwi nhw nawr yn ein calonau ni, dyn ni'n gofyn i ti ei bendithio. A gweddion gyda'n gilydd yn dweud ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled dy dernas, gyneler dy wythlis, megis yn y nef, felly ar y ddau ar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuon ninnau ein dyledwyr,
ac nac arwain ni brofedigaeth either gwared ni rhag drwg. Canis aiddo tir ddernas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oes oer. Amen. Nawr bydd gras ein harglwydd Iesu Grist, ac ariad Duw, ac ymdeithas yr Ysbryd Glân gyda ni o'r awr hon, a hyd. Amen.